بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Къуран аятланы маъналарындан гелдик 117-нчи дарсыбызгъа. Сурату Нисадан 43-нчю аят. Намаз къылма ярамайгъан вакътилер. Намаз къылмагъа ярамайгъан вакътилер. Ишген адамлардан башлайыкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Гьей, иман салгъан муъминлер, сиз намаз къылмагъыз дей. Намаз къылма ювукъ болмагъыз дегенде, шунчагъа да намаз къыламан деп айланмагъыз, сиз эсирген гьалда. Эсирген гьалда. Ичген гьалда деп айтмагъан чы. Эсирген, ай, гьакъылынг ёкъ. Гьали ичсенг де гьакъылы бар адамлар булар. Неге? وأنتم سكارى, эсирген гьалда. Кёбюсю ичип болагъан саялы. Себеби де не себеп болгъан? Жамаат намаз къылгъан, ичген кюйде Къуран аятланы тюз охумагъан болгъан. حتى تعلموا ما تقولون. Сиз билеген гьалгъа тюшмей туруп, сиз оьзюгюз айтагъан затланы. Ай, айыгъып, ачылып, шолай вакъти болгъунча къылма ярамай. Гьали бир-бир адамлар бола, я ичгенмен деп 40 гюн намаз къылмай къоя. 40 гюн айыкъмай туруп айта адам. О тюз тюгюл. ولا جنبا إلا عابري سبيل. О кепде шайтан алдатгъан буса, яда къатынгиши булан, ай, къатын булан ятгъан буса, шо вакътиде де ярамай киринмей туруп. Борч киринивню киринмей туруп. Киринген заманда ихтияр бар. إلا عابري سبيل. Ёлавчу тюгюл эсе. А ёлавчу, масала, киринме сув ёкъ, масала. Ону масъалалар артда гележек. Гьали къатынындан болду, яда поездде шайтан алдатып къойду. Киринме онгайлыкъ да ёкъ, киринип болма да болмай, масала, самолётда яда сапардагъы адам. Не этме тарыкъ? Оланы масъаласы отдельно. Мундан къара, сиз намаз къылма ювукъ болмагъыз дегенде гери урмакъ муратдыр шунда, гьатта намаз къылагъан ерлерде деп айта. Бирлери шолай деп айта. Къара, не только намаз къылма, намаз къылагъан ерлерден де гери ургъан деп айтагъан къайдалар да бар, версиялары. Оьтюп гете алсагъыз тюгюл эсе, гьали жунуп адам, киринме борчлу адам межитде ятмагъа ярамай, олтурма ярамай. Шогъар ярай, إلا عابري سبيل, шу межитден юрюп бир ягъына, бир ягъына чыгъып алмагъа ярай. Токътамагъа ярамай. Шо маъна деген маъна да бар мунда. Ёлавчу деген маъна да бар. Межитден оьтеген адам деген маъна да бар. وإن كنتم مرضى. Сонг гьали дагъы да вакътилерин эсгере намаз къылма ярамайгъан. Эгер сиз авруй бусагъыз, гьали киринмесегиз ярамай деди чи. Гьали авруйсан, сув тийме ярамай къаркъарангъа. Бишген, масала, адам. أو على سفر, яда сапарда, биз айтгъанлай. Киринмеге борч болуп къалды. Яда намаз жувунма борч болуп къалды. أو جاء أحد منكم من الغائط. Яда буса гьажатын этди. Намазы бузулду. أو لامستم النساء, яда къатынгишиге тийди. Яни Ибну Умар да, имам Шафии де айта, просто къолунг булан тийсенг къатынгишиге, намазынг бузулду. Аягъынг булан тийсенг де башгъалыкъ ёкъ, къол булан тийсе, аягъынг булан тийсе. Гьа, бирлери айтгъан, бизин мазгьабда тюгюл о, тиймекни мурады къатынгиши булан жима, ай, ятмакъ. Шо болмаса, тийген булан бузулмай деген. فلم تجدوا ماء, шу затлардан бириси болуп, сиз сув да тапмасагъыз, тазаланма, киринме, жувунма, ай, талап этген сонг, излеген сонг сувну да, فتيمموا, не этесиз дагъы? Шо бар кюйде къылып къоямысыз? Къылмайсыз. Таяммум этигиз деген. Таяммум не затдыр? Къолларынг булан негет этип, хунга уруп, мен негет этдим таяммум этмеге, то есть намаз жувунмагъа. Сув булан тюгюл чю намаз жувунма, яни бир-бирде хун булан бола. Намаз къылмагъа гьалаллыкъ алмагъа деп, къолларынгны хунга уруп, сонг бетинге бир ишийсен, فتيمموا, сонг бирдагъы уруп, эки де къолунга ишип къоясан. تيمموا, ону маънасы, сиз къаст этигиз намазны вакътиси гиргинче, намаз чакъыргъынча алдын этме де ярамай шу затны. Хунга уруп жувунагъан къайдасы бар чы. Намаз чакъыргъанны билип, صعيدا طيبا, таза топуракъны излеп, оьзгъар сийдик тиймеген, нажас зат тиймеген, англадынг? Эки керен. فامسحوا بوجوهكم. Биринчилей къолларынг ургъанда алып шону къумун алып, азына къагъып, ана къагъып, къолунгдан аз-аз къуму къала чы. Шону бетинге ишыйсан, башгъа онда нас болма, чирик болма, алып къумну бетинге бёле къой деген маънада тюгюл. وأيديكم, о кепде къолларынга да ишыйсан, терсеклеринге ерли. Англашылдымы? Онгунга да, сол къолунга да. Башына масгь этеми тюклерине? Этмей. Аякъларына да къумну ишыймы? Ишымей. إن الله كان عفوا غفورا. Аллагь шолай гечеген, гечмеге сюеген Аллагьдыр, енгилликлер береген. Гьали шу аятлар биз охугъан, намаз къылма ярамайгъан вакъти не себепден тюшген? Къарагъыз. عن علي قال: صنع لنا عبد الرحمن بن عوف. Абдурагьман бин Авф деген асгьаба бизге аш этди деп айта Али асгьаба радияллагьу ангьу. Чакъыргъан буланы ашама. وسقانا من الخمر, гьаракъыдан ичирме де ичирген. Баягъы гьаракъылар гьарам болгъунча вакътиси болгъан дагъы бу. Да. Баягъы فأخذت الخمر منا дей, гьаракъы яхшы кюйде бизин эсиртди дей. Яни тойгъунча арив ичген. Намазны вакътиси де болду дей. Али асгьаба айта, мени алгъа чыгъарды намаз къылдырма дей. Мен охудум дей. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ونحن نعبد ما تعبدون деген. Адаш, бу ерде ашып гетген. Гьей капирлер, сен айт, гьей капирлер, мен къуллукъ этмеймен сиз къуллукъ этеген затгъа. Ва биз къуллукъ этебиз сиз къуллукъ этеген затгъа деп, булай деп къойгъан артында. Биз къуллукъ этебиз сиз къуллукъ этеген затгъа деп къойгъан. فأنزل الله تعالى, шол заман Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген. يا أيها الذين آمنوا, шу аятлар бар чы, намаз къылмагъа уьйретмегиз сиз, асили эсирген гьалда. И дальше. Дагъы да башгъа себеплери де бар шу аятлар тюшмеге себеп болгъан. Шуну булан бизин 117-нчи дарсыбыз битди. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.